si reng. Dai ram mission na rak ṭuan lio ahcun Khrihfa an rak si rih lo te Dai ram Dai miphun he. Khi tlawmte tlawmte an si cang. Pastor kan pa Than Lun nih 64 kum kha a lut lo cang. Keimah ka 68 ka phan. Khrihfa kum li an rak um cang. Kan pa Than Lun kha 67 kum ah a thi. A kan thih ta. Nihin Christmas thaizing Christmas a si lai te kan ti. Christmas kan hngak lio kan i lawm lio ah kan pa Than Lun kha ni 24 a thi. Ni 25 Christmas ni bak ah ruak an phum. Oh. Keimah kha mu ka pa Than Lun a thi lio kha khong in Matupi kha mengkul si cu. Mah hrimhrim kha zanlei ah ka theih. Pa Than Lun a thi cang timi kha Zatung pa nih a ka chimh. I meifar te khi phayong meifar te ka van nih khua tu lakah tu chungah ngaleng le khuangang karlak cu tu lawng te si cu. Atu cu thing an hau dih cang i tu a um tuk ti lo. Mahka khan meifar te ka van i kal. Zanlei suimilam pali ah ka kal i zing suimilam panga hluak Matupi ka phan. Ruak an phum i caan an ngeihmi zong tha tein kam hi rih. Mah le voi kan secretary kan pastor pa Reverend Khuasu nih a phungchim le voi a chimmi bia pakhat atu tiang ka cinken rih. Kan pa Reverend Than Lun hi Matu ram i Matu ram ah a ra i Matu ram ah Khrihfa a kan ser. Amah nih a kan ser i Khrihfa a simi minung tampi kan thi cang. Cu a thimi vialte zohkhenhtu dingah amah nih a kal hmasa cang. Nan ngaihchiatter hlah. Kan pa le matu miphun a kan dawt tuk caah a nungmi lawng a kan dawt, a thimi zong a dawt caah vancung ah a kal hnawh cang. Kan ngaihchia hlah u sih tiah kan secretary Reverend Khuasu nih phung a chimmi kha ruak thlahnak i a chimmi kha atu tiang ka philh kho lo. Oh. Si hrim. A sunglawi tuk ti. Mama tuk phungchim cu. Si si si. Pathian nih minung nih a hman tikah Ma Thatdun Reverend Thatdun a thih khawh in nangmah tu kha dai ah dai ram ah na va kal colh ve. 68 kum ah ka kal. March thla kan pa Thatdun a thi. January, February thla ni then hi ah keimah kha taya haw si ah saya ah a kan khanh. Pastor ah a kan khanh. Dairam ah a kan thlah colh. I session in. Oh. Khrihfa kha khua khat ah inndawng pathum, inndawng pahnih, inndawng pakhat ti bantuk khan rak um. Kum li kha va si ve ri mu. 64 ah kan pa Thanlun kha a kal hnawh. Oh. 64, ruk nga, ruk ruk, ruk sarih, ruk riat. Kum li te kha va si ri ca. Sitak sitak. Cu kum 12 na ṭuan chungah teh Dai miphun chungah Khrihfa zeitluk khan dah an rak si? I ka fa an dih dengmang cang. An dih dengmang cang. Tlawmte lawng a duh cang. Cheukhat khua cu a dih cang. Lawki an kal tak dih cang. Cucu a si hrim. Dai na rak ṭuan mission na rak ṭuan lio ah harsatnak na tonmi maw harsatnak tampi na ton lai va si kaw khi harsatnak na tonmi lakah pakhat tein rak kan chim tuah law kan duh ko ee. Harsatnak na tonmi chungin zeidah a har bik tiah na ruahmi maw? Ka fa na ka hal i. Ka chim ko lai mu. Si ka chim ko. Voikhat cu khual ka tlawng. 68 kum kha khualtlawng ka va kal. Innlu tlang ah thingkung tang ah ka thu i Pathian sinah thla ka cam. Ka Pathian, na dawtmi dai miphun, na thisen na tlanh cangmi na dai miphun, na kan dawtnak a theih khawhnak caah keimah hika tiang na ka hruai caah ka lung a lawm. Nangmah nih ka hmur ka ka te hi kan miphun caah thluachuah pe law ka chimmi bia te hi nangmah na Bawipa thluachuahnak pe law lawki hi zat a ummi hi an thlarau tlau awk na thiang lo bantukin keimah zong ka thiang ve lo caah hika hmun ah ka phan. Thla ka cam. Tlawmpal um ah minung pali tlangval an ra. Tlang ka rak thut lio ah a ra a ka tlaih. A ka tlaih i ka kut kha hnulei hi bantuk in hri ramlak a hri khi an kawl an lak sawsawh a ka tem. Zeimah si hnga aw ma tluk a ka temmi cu ka ti. Ka rupsai te kha pakhat pa nih a bei. Keimah kha hri in a ka tem i a ka kalpi. Inn ka phan tikah arti yawthiam pa tarbik pa a ra. A ra i a kut chungah a pommi kha arti. Ai thing khi thei ko lai ti. Thei thei aw. Thak ko lai mi khi. Si si ka thei. Ai thing. Makha put man hua ti thawl te kan mah lai ti thawl te khi mah chungah facang an rawn rua ti he ka lu cungah ai thing kha pasarih in an ziah. Pasarih in a cheu i ka lu cungah a ti he a chiah. Maka khan ye ye maw patat pa no sima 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 simi Satan ta au ko lai ka ruah. Awe ma kha ka lu a ka toih. Ai thing he a ti he a ka toih ai thing a thak mi kha ka mit chungah lut i a ka fa ka kut le a cawl kho ti lo a ka thi cang. Zei ti awk ka thei ti lo i ai thing i a thak mi cu ka fa ka tuar taktak. Oh. Sirim. Manhua arti kha a yo a yo keimah ka mit zong a fak ri ka dei kho ri lo. Ma lio ah ati yo a yo pa nih ka a ti. Ka timi cu a si lo, ama pa a si lo, tinak a si cu. Ka a ti. Oh, Zeimaw si aw ka a timi cu na pa si lo ah a timi kha zei a si hnga tiah ka khuaruah a har ngai. Tlawmpal um ah tar pakhat a ra than, a au than i mah pa zong nih atu a tuahmi bantuk thiamthiam kha an tuah. Ai thing kha a toih ka lu ah a toih than tikah atu a rak luannak hma kha a um cang i mu. Mah ka khan a ra than i ka mit chungah a lut than i ka fa mak ka tuarmi cu a fak taktak ka ti la. I tlawmpal ka mit a fak i tarpa kha arti ka yo cang lai ta mei kha a sem lio ah ka inn tlun pa kha a rak tlung. Amah kha a ra. Ka inn tlun pa Mindat myo ne Okchai ah Okchai in ka kalmi si cu. Ka inn tlun pa kha a tlung i keimah kha a ka zoh. A ka zoh i ahodah ka mikhual pa hi bantuk in tung cungah a kut in na tem. Ahodah tem? Tlangval pawl nih kan tem. Zeidah mah sualnak zeidah um? Zeicahdah ka mikhual nan tem? Ka duh lo. A ti vawlei kha nam tein a chun i zeizei maw a chim. Tampi a chim man hua a ra i hri belte kha a ka phoih piak dih. Amah nam tein aa dih. Man hua tanglei kan kal lai a ti i kan kal i minung pakhat nih minung pakhat a thah cu. Mah pa nih cun maw? Aw a thahmi pa si rua tiah an ka ti an ka tlaihmi si. Oh, eh eh eh. Yan khuadei keimah ka thutnak hrimhrim na thu lai. A dang na kal lai lo. Minung nih an in tha chawn lai a ti. Amah a thutnak e yurim he Ah ka pha. Oh, si tak. Mah kha zingka te taya sawi i tangka kha 50 maw a liam piak. Keimah ka tlaihtu pawl khi taya sawi 50 an liam piak. 50 kha keimah ka 30 na lak lai a ti amah nih thangkung ka lak lai. Ee ka upa ye si zong ah keimah nih anmah ka taya ka sawimi si lo i nangmah na sawimi a si caah tangka vialte kha nangmah lak dih. Keimah cu pastor ka si, Pathian riantuantu ka si, lakha pei ka ei ve ko cu keimah ka lak lai lo te ka ti a lung a lawm i khi Builu lam lei ah ka kalnak ah Machit khua tiang a ka thlah. Manhua Lemru tiva ka lut. Lemru tiva in Builu khua ka rak kai. Builu khua ka kai i Builu khua yong ka loki long te an si cu. Khrihfa an um lo. Mah khua ka phan kha Bawipa inn ah ka tlung. Builu cu Hakha ca cawnmi khan va si ve tikah Lai holh in kan i chawnh. Khuazei in na ra? Khi Luaica khua in ka ra. Mah lu le Bawilu kar ah chialu kan kam hi bantuk kan kammi kha na hmu maw? Ka hmu lo. Mah lu in ka ra lo caah ka hmu lo. Hi lu vahnak caah tiah chia raithawinak caah chia kan thah. Hi raithawinak ca chia kan thahmi kha nangmah nih na rak buar cang caah nangmah nih chia pakhat na liam lai. Khui chia dah ka va lim cang lai. Zeiti dah ka unau zong hi ka um fawn lo. Khrihfabu zong a um fawn lo. Zeitindah ka si lai ta khuaruahhar in ka um lio ah tlangval pa pakhat a ra. Pathian saya pa, Pathian saya pa, oi, khamu, keimah sin ah ra tuah, ra tuah, ra tuah. Keimah inn ah ni sarih na um lai. Hika Bilu khua ni sarih na cam a si ahcun sia zong na liam lai lo. Ni sarih na cam lai. Ni sarih na cam lai i Hakha thla na ka cawnpi lai. Hakha ca na ka cawnpi lai. Baibal na ka cawnpi lai. Kannih zong Khrihfa kan lut ve cang lai a rak ti. Amah inn ah ka va kal i ni sarih ka cam. A chim bantuk te khan Laica zong ka cawnpi. A thiam ma thiam lo ma ti zong ka thei lo. Kaltak ve ni sarih ting hnu ah. Khrihfa an lut. Khrihfa an thi cang. Man bu kha milu khua kha. Amah ka hotu a kan chiah. Atu a fapa kha Lingkhai a si. Khi Chianram Ingyi man ye kan kha mang li kan ti ah. Mang kan. Ingle kan ah pitto ya si a tuan. Pathian nih thluachuah pek. Ma kan cam lio ah Kawica khua kan hremnak khua khan keimah ka nupi hal aw kan kal lai tiah a ka kalpi than i amah nupi kha kan hal. Kan hal a nu a ra. A nu a ra i mah kha a patar pa nih ar te he a thit cang. A keimah kha thla nih ka campiak lai. Khrihfa phung in a ti. Keimah thla ka campiak i thluachuahnak ka pek. A fapa upa bik kha a thetan cong um ah khoi maw Thantlang ah maw. Hakha maw kha ma a um tiah ka theih. Mah hnu a fapa pakhat kha U Ling Khai an timi kha U Ling Thang an timi kha titawi ah si Inglikan ah a tuan. Ka Chin ram ah ka thial cang lai a ti. Atu ka Chin ram ah kal cang lai. Mah kha. Si tak si tak. Pathian nih. Si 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 a kan i lawm bak si. Riantuan ding kong tampi na kan ruah le.